إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вай хьалха ма-аллара, вай Юсуп-пайхамарах, Ӏалайхиссалам, лаьцна дуьйцуш дара. Цуьнан дех, цуьнан вежаршна, иштта кхидӀа Мисрехьа цунна тӀе Ӏиттелла долуш долу хӀуманашах лаьцна. Вай кхул хьалха элира, Юсуп-пайхамар, Ӏалайхиссалам, и кхаьбна хилла йолу и зуда, жима волчхьана дуьйна, иза цунна тӀегӀоьртира аьлла. Шеца хила аьлла. Амма иза дӀавидира, Делах ша кхоьру аьлла. Амма и гӀуллакх нахала даьлла тӀаккха. Зударша дуьйцуш, муха даьлла и гӀуллакх нахала даьлла. ТӀаккха и нахала даьлча, цӀанъяла лиъна цу зудчун. КхидӀа иштта АллахӀ Дала хьадуьйцу. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين, аьлла. Цу гӀалахьа, цу махкахьа бевзаш болу зударша дийца долийна, зударша эладита дийца долийна. Хьажахь, и хьенехи и зуда, эцу хьаькаме и зуда, ша кхаьбна волу и жима стагана тӀегӀоьртина хилла иза, кха ма доккха ма ду, ма галъяьлла ю иза, ма тиллелла ю иза бохуша, везавелла хилла-кх цунна иза бохуша, цу зударша эладита дӀадолийра боху. Дуьйцург-м ша бакъ ду цара, делахь а, бакъдерг делахь а, дийца мегаш дац. Букъ тӀехьа. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара, гӀийбат и хӀун ду хьуна аьлча, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Бакъдерг дийцар, иза гӀийбат ду букъ тӀехьа. Аьлча хьо цхьанна луьйш ву. Амма ахь дуьйцург бакъ ду, иза гӀийбат ду. Ахь дуьйцург бакъ дацахь, иза бухӀтан ду. Цу кепара иза шиъ а хьарам ду. Цу шиннех а жоп лур ду. Цундела нагахь санна ахь, масала, цхьана букъ тӀехьа шул къамел дини, и иштта ву, вуьшта ву, цо хӀара дина, важа дина бохуш, цунна и дезар доцуш долу. Ахь дийцинарг бакъ далахь а, ахь дийцинарг бакъ далахь а, хьан ял а, ахь дина долу диканаш цунна дӀагӀур ду. Ахь дина долу диканаш цунна дӀагӀур ду. Я хьан диканаш дацахь, цуьнан вонаш хьуна схьадогӀур ду. Цундела нагахь санна цхьамма цхьанна гӀийбат дой, цо и ша шена деш зе до. Шен диканаш дӀало цо, я цуьнан вонаш схьаоьцу цо. فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكأ وآتت كل واحدة منهن سكينا. ТӀаккха эцу зудчо хӀун до? И Юсуп-пайхамар, Ӏалайхиссалам, кхаьбна волу и зуда яра, юха цунна тӀегӀоьртина хилла йолу. Цо хӀун до, шена эладита дуьйций хиъча, шена тӀехьаш луьйш буй кхидӀа болу зударий хиъча, цо хӀун до? Ша гойтур ду шуна, хоуьйтур ду шуна аьлла, цо уьш ша берриге ша йолчу хьошалгӀа кхайкхира боху. Цо уьш хьошалгӀа кхайкхина, массарна а кӀеда меттигаш хаза охьа а бехкина, гӀайбанаш, кхидӀа гоьнаш хаза охьа а ехкина, массарна а яамаш охьа ехкина цо, цо ехкина йолу яамаш хилла цхьа уьрсий цӀано еш, хадо еш. وقالت اخرج عليهن. Юханехьа хӀо, уьш охьахевшина шайн Ӏаш болуша, цо Юсуп-пайхамаре, Ӏалайхиссалам, элира боху, аравала хӀинца аьлла. Иза дӀалачкъийна хилла боху цуьнан. فلما رأينه, юха царна и гича, Юсуп, Ӏалайхиссалам, шайна и гича, أكبرنه, воккхавира боху цара. Хьажахь, ма тамашийна хӀума ду, хӀара баккъал ма хаза товш стаг ву аьлла дуй. وقطعن أيديهن, шайн куьйгаш хедийра боху цо. Куьйгаш хедийра цара аьлча, хӀорангахь цаьргахь урс хилла дела. وقلن حاش لله. Я АллахӀ, ма доккха хӀума ду хӀара аьлла, иштта хӀума аьлла цара. Цецбевлла, цуьнан хазаллехь. ما هذا بشرا, хӀара-м адам дац аьлла, дукха и хаза волуш, дукха и товш волуш. إن هذا إلا ملك كريم. Цхьа комаьрша лараме малик ду хӀара-м, хӀара-м дац адам, адам иштта хаза хуьлуш ца хуьлу аьлла, цецбевлла уьш. Ибн Касир боху: يخبر تعالى عن خبر يوسف وامرأة العزيز. Лекха волчу АллахӀа дуьйцу Юсуп-пайхамарах лаьцна, Ӏалайхиссалам, иштта эцу хьаькаме хӀусамненах лаьцна. شاع في المدينة وهي مصر حتى تحدث الناس به. И хабар даьржира боху, эцу зудчух лаьцна, Юсуфан, Ӏалайхиссалам, и тӀекхевдина хилара, тӀекхевдина гӀертар бохуш, иштта и эладита даьржинера боху. قد شغفها حبها, элира боху, قد وصل حبه إلى شغاف قلبها وهو غلافه. Аьлча шен безам дукха тӀехбаьлла, коча яхна-кх и цу кӀантана бохуша, иштта эладита лелира цара боху. قالت: فذلكن الذي لمتنني فيه. Юха тӀаккха Юсуф дӀавахана, къайлаваьлла кхидӀа, тӀаккха шаьш куьйгаш хедийних гина царна. Шаьш, масала, Ӏаж хадабо моьттуш, Ӏаж цӀанбо моьттуш, куьйгаш хедийна. И Юсуф шайн гуш мел ву, Ӏалайхиссалам, куьйгаш хедийна цара. Оццул чӀогӀа цецбовларна шаьш цу Юсуфе хазаллах, Ӏалайхиссалам, шаьш шайн куьйгаш хедадой ца хууш. Оццул чӀогӀа хаза хилла Юсуф, Ӏалайхиссалам. ТӀаккха хӀокху зудчо боху: «И ду-кх иза. Хьажал шайн куьйгаш, шаьш куьйгаш хедийна, аша кхетам чуьра а девлла. И ду-кх аша шен бехк бинарг», боху цо. ТӀаккха и бохург хӀун ду боху тафсирехь кхидӀа? Шу хӀинца цхьа оцу гина аьлла, и безам шайн совнах а баьлла, шайн куьйгаш хедийна аша, шаьш хӀун леладо ца хууш. Ткъа хӀора дийнахь, буса и гуш Ӏаш йолу шен хӀун бехк бу аьлла, иштта эцу маьӀнехь элира боху цо иза. ولقد راودته عن نفسه فاعتصم. Ша гӀоьртира и цунна тӀеяха, амма иза шех ларвелира. Аьлча иза ларвелира, и вон хӀума ца дан, и зина ца дан ларвелира иза. Цо хӀун гойту аьлча, вай хьалха ма-дийццара, къонах даиманна массо а чу хенахь, заманахь, меттехь хила везаш ву къонах. Къонах и мила ву хьуна аьлча, ша дан дезарг да а деш, дита дезарг дита а дуьтуш, шен дегӀий, шен дегӀан лаамий собар деш верг ву къонах. Цхьаволчун моьтту ша дукха нахаца лелча, дукха зинаш ша мел до, дукха зинаш дан шен аьтто мел хуьлу, ка мел йолу, ша цхьа къонах ву. Иза муххале а къонах ца хилар ду. ХӀунда аьлча шен дегӀан лаамий, шен дегӀий дола далуш вац иза. Къонах иза ву, шен дегӀан дола деш верг, шен лаам охьатаӀош верг, хьажо мегаш доцчий хьажа а ца беш. Цундела АллахӀ Дала хьастош боху иза, فاعتصم. Ларвелира иза. Ларвелира иза, АллахӀ Дала ларвира иза, цу вочу хӀуманах, цу боьхачу хӀуманах цо и ца дан. وإن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين, боху тӀаккха кхидӀа цо. Амма нагахь санна цо ца дой ша бохург, бах цу зудчо. Ша и Ӏанненна Ӏийр ма яц, и набахти чу ца вулуш, иштта хир а ма ву и сийсаз бинчарах. Ибн Касир боху: فعند ذلك استعاذ يوسف عليه السلام من شرهن وكيدهن. И зудчо и аьлча, тӀаккха Юсуф, Ӏалайхиссалам, Делаца ларвелира боху. أعوذ بالله аьлла. Церан хӀилланаххий, церан ямартлонаххий, церан мекарлонаххий ларве ахь ша аьлла. Юсуп-пайхамара, Ӏалайхиссалам, АллахӀе доӀа дира боху. ТӀаккха АллахӀе боху цо. Юсуп-пайхамар, Ӏалайхиссалам, кхидӀа деш доӀа ду тӀаккха. Цо тӀаккха хӀун боху цигахьа? قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه. Шен Дела шена гӀоле ма ду, мерза ма ду, дика ма ду, товш ма ду, набахти чу вахара, ахь де бохуш долу и боьха хӀума дечул а. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, бусалба стаг нагахь санна, шен сий лардан дезаш валахьа, шен сий лардина набахти чу ваха веза, я муьлхха кхин цхьа вон хӀума ла деза цо. Амма шен сий дӀадолуш долу хӀума и дан мегар дац цо, кӀилло хила мегар дац иза, ямарт, тешнабехк бан мегар дац цо. Аьлча шен са кӀелхьардоккхуша, Дала магийна доцуш долу хӀума дан мегар дац цо, масала, и боьха хӀума, и зина. Я кхечун мотт тухуш, я кхечун цхьа ямартло ян мегар дац цо, шен цӀока шен дегӀ кӀелхьардоккхуш, шен са кӀелхьардоккхуш. Цундела Юсуп-пайхамар, Ӏалайхиссалам, хӀокху меттехь боху: قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه من الفاحشة, боху Ибн Касир. Шен Дела шена гӀоле ма ду, мерза ма ду набахти чу вахар, де бохуш долу шега и боьха хӀума, и зина дечул а. ТӀаккха боху цо Деле юха: وإن لم تصرف عني كيدهن أصب إليهن. Нагахь санна ахь шегара, ахь нагахь санна шена гӀо ца дахь, шена тӀера церан и мекарло, церан и ямартло, церан и тешнабехк, церан и вон хӀума ахь шена тӀера дӀа ца даккхахьа, ахь со Ӏадвитахь, дӀа а тесна, гӀо а ца деш, хӀай шен Дела, боху цо. Шена тӀаккха цаьргара цхьа вон хир ду хьуна. أي إن وكلتني إلى نفسي فليس لي من نفسي قدرة. Ибн Касир бо, нагахь санна ахь ша шен дегӀа тӀе а тевжина Ӏад витахь, шен цхьа а ницкъ бац хьуна, бо Юсуф-пайхамар. ولا أملك لها ضرا ولا نفعا. Я зе, я пайда бац шегахь ша шена бан. إلا بحولك وقوتك. Ахь гӀо ца дахь, хьан ницкъ боцург, гӀо дехьара ахь шена, боху цо. فلا تكلني إلى نفسي, ша шена тӀетовжина ма витийла ахь. Я, вай элчано олуш хилла даиман, Ӏалайхиссалату вассалам: لا تكلني إلى نفسي طرفة عين. Ма витийла ахь ша шена тӀетевжина бӀаьрнахара тухуш йолчу заманна а. ХӀунда аьлча даиманна АллахӀегара гӀо оьшуш ду вайн, даиманна АллахӀегара гӀо оьшуш ду вай, юха а. АллахӀа вайна гӀо ца дахь, дан хӀума а доцуш. Нагахь санна ас-и, со-и бохуш, хьайх хьо дӀабулуш валахь, и меттахь эша а оьшу хьо даиман. И меттахь сий дӀа а долу хьан даиман. Вайн хӀоранна хаийла, АллахӀа гӀо ца дича, АллахӀа вай кӀелхьара ца даьхча, вайна дан хӀума а доций. Цу кепара Юсуп-пайхамар, Ӏалайхиссалам, реза хилла, цу кепара Юсуп, Ӏалайхиссалам, реза хилла, набахте чу ваха. Цундела муьлхха бусалба стаг а кийча хила везаш ву, шена тӀе цхьа хӀума хоьттича, цигахь чекхвала. Юсуп-пайхамар, Ӏалайхиссалам, шена хаттар, шена тӀе хӀума хоьттича, чекхволу я ца волу аьлла, Юсуп-пайхамар, Ӏалайхиссалам, кхузахь чекхваьлла. Чекхваьлла иза вуха а ца вухуш, Дала магийна доцуш долу хӀума ца деш, набахти чу ваха реза хилла и. Цундела цхьа хьуна тӀе хӀума а хоьттина, хьо набахти чу воьду хӀара аьлча, вуха ма вуха. Я бусалба нахана зе ма де, я бусалба нахана мотт ма бетта, хьайна тӀе цхьаъ хоьттина аьлла. ГӀарчӀ алий цу тӀехь чекхвала. ГӀарчӀ алий цу тӀехь чекхвала. Юсуп-пайхамар, Ӏалайхиссалам, хӀокху меттехь чекх ма валлара. Цуьнга боху, я зина до ахь, я набахте воьду ахь. Цо боху, ша набахте воьду. Цо боху, ша набахте воьду. Цундела шен дегӀа, шен сий доладе, АллахӀ Дала хьарам дина долу хӀуманаш ларде, уьш ца деш. ТӀаккха Юсуп-пайхамар боху: «وأكن من الجاهلين». ЖехӀил хир ву-кх ша нагахь санна ахь шена гӀо ца дахь. ТӀаккха Дала муха боху: «فاستجاب له ربه». Цуьнан Дала цунна жоп делира боху Дала. Аьлча ша жоп делира цунна цуьнан доӀанна. «فصرف عنه كيدهن». Иштта ша церан хӀилла дӀа а даьккхира цунна тӀера. «إنه هو السميع العليم». Баккъалла а ша ва ма ву хезаш а, хууш а боху Дала. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, хӀокху аято: нагахь санна шайна тӀе цхьа хӀума хӀоьттича, доха а ца духуш, шу чекхдовла, шена тӀе товжа, шега деха, ша хезаш ву шуна аша доьхуш долу доӀа, ша гуш ву шуна шу хьал, ша хууш ву шуна шу хьал, боху Дала. Цундела шена тӀе товжа, шега деха, шайна тӀе цхьа хало ма-хӀоьттина, доха ма доха, боху Дала вайга. «ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين». يقول: «ثم ظهر لهم من المصلحة فيما». Юха царна маслахьат хийтира боху, и Юсуп-пайхамар, Ӏалайхиссалам, чувалла. Харцонца чуваьллина цара. Аьлча харцонца Юсуп чуваьллина цара, и чу ца ваьлча, гучудолуш дара церан, важа зуда бехке хилар. ТӀаккха важа зуда бехке ю ца ала, бехк боцуш волу Юсуп, Ӏалайхиссалам, чуваьллира цара. И эладита дукха нахал а даьлла, билгал а даьлла, Ибн Касир хӀокху тафсирехь ма-дийццара, Юсуп, Ӏалайхиссалам, бехке воций хиъна царна, амма хӀетте и бехке вац, хӀара бехке ю аьлча, шайна тӀе эхь догӀу аьлла, Юсуп, Ӏалайхиссалам, бехке волуш санна, и хӀара и дан гӀерташ хиллера иза, и чу а ваьллина, дӀадерзийна цара шайн дагахь и хӀума. Цу кепара цара Юсуп-пайхамар, Ӏалайхиссалам, чувуллу. КхидӀа хьадуьйцу сийлахь волчу АллахӀ Дала: «ودخل معه السجن فتيان». Юсуп, Ӏалайхиссалам, чувулла, цуьнца кхин цхьа ши жима стаг чувулла. «قال أحدهما», цаьршиннах цхьамма олу боху: «إني أراني أعصر خمرا», гӀан гуш ду цунна. Цо боху, шена гӀенахь ша го къаьркъа дуттуш я чагӀар дуттуш, цу гӀенахь чагӀарш хилла. «وقال الآخر», шолгӀачо элира боху, Юсуп-пайхамарца, Ӏалайхиссалам, чувоьллинчо: «إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا». Шен коьрта тӀехьа бепиг дӀахьуш гина шена ша гӀенахь. «تأكل الطير منه», хьозо цунна тӀера дууш. «نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين». И тидахь и шайн гӀанна, цуьнан маьӀна алахь шайна, баккъала шайна хьо дикачу нахах тера хетарх боху. Ва аятан тафсирехьа цхьаболчара боху, шайна гина а доцуш долу гӀан дара боху цара дийцарг цхьаболчара. Цхьаболчара гина дара боху. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, шена гина а доцуш долу гӀан цӀа далахь дийца мегаш дац, и даккхийчу къинойх къа ду. Ша гӀанна кхаа декъе декъалуш ду. Цхьа гӀанна дуьххьарлера дакъа, иза АллахӀегара гуш долу гӀан ду, шолгӀаниг иза ахь йина йолу цхьа ойланца гуш ду, цуьнан цхьа а маьӀна дац. КхоалгӀа гӀанна шайтӀанера ду, иза хьо хьийзош ду. И АллахӀегара дерг цуьнан маьӀна ду. И гӀанна тида хуучуьнга тидийта, нийса а туьдуьйтуш. Аьлча цо нийса а туьдуш. Нагахь санна, и Ӏилма долуш валахь, дуьне девзаш валахь, цо, иншааллахӀ, иза нийса туьдур ду. Доцца аьлча, гӀан ша тидар ду, гӀан ша динехь тидар ду. Цхьаволчун нисло, цхьаволчун нис ца ло, цхьаволчун цхьадерг нисло. Валлаху аӀлам. Дала шена деллачунна иза а туьду. Амма хьайна гина доцуш долу гӀанна ахь дуьйций боху цхьаболу Ӏеламнаха тафсирехь. Вукхо хьуна и туьди, и иштта кхочуш хила там бу хьуна, цундела хьайна гина доцуш долу гӀан ма дийцалахь. Кху меттахь кхача до вай, Дала мукъ лахь, кхана кхин диснарг дӀадуьйцур ду вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.